Unravel and reveal your beautiful skin. New Dove Pro Age Advanced formulation. With regular use reveals firmer feeling, more radiant and supple skin. New Dove Pro Age Advanced Beauty Care. Now save a third on Dove Pro Age Hand and Body Care at Boots. See the awesome armoured one-horned Indian rhino in the new Realm of the Indian Rhino at West Midland Safari Park. It's a riveting day out for all the family. We've got something special on this weekend. 15% off everything in store when you spend over £50 before closing time on Monday. All products. All weekend. Better still, you then get a Do It For Even Less card, which gives you 10% off everything throughout May. It's not bad, that. 15% off everything until closing time Monday. Long ago, great-granddaddy Vitali fought in great battle of fearlessness. Quiet down! It's just a fur wound. He did not go through all that to give you cheap deal on your car insurance. CompareTheMarket.com. Simples. We're here to see how people react when they try new Colgate Sensitive Pro Relief. Now, what I'd like you to do is rub some of this new toothpaste where you feel sensitivity. Now, drink this ice water and give me your immediate reaction to it. No sharp pain. No sharp pain. How does it work? Well, it's the Pro-Argin formula that instantly seals the open channels to the nerves. With daily brushing, you get long-lasting relief. Now I can have ice cream when I want to, I can have a cold drink. New Colgate Sensitive Pro Relief for instant and lasting relief. Prove it to yourself. Mae'r effaith feddyliol dal I fod yna. 15 mlynedd ers y rhyfel yn Bosnia, mae Gwilym Roberts o'r Ostryfan yn awyddus I gyfarfod â'r gŵr a achubodd ei fywyd. Swn i'n licio deud na fod dio, ond dwi ddim yn sicr. Yn ôl I Bosnia, o flaen dylygaid cyn bo hir ar S4C. Mi fydd taith etholiadol pawb a'i farn yn dod I ben ym Mhontardawe. Y 4 gwleidydd ar y panel fydd Helen Mary Jones Plaid Cymru, y ceidwadwr Paul Davies, ar ran y blaid lafur Nia Griffith, a'r Democrat Swyddfodol Aled Roberts. Pawb a'i farn, nos lun am 9 ar S4C. A'r rhaglen etholiadol sy'n nawr gyda'r ceidwadwyr dan sylw. Dyma Mai Davies. Gyda llain o wythnos cyn y bleidlais, rwy'n I heno ym Mharc Trefdadaeth yr Rhondda I glywed o bobl y cymoedd. Ydyn nhw moyn y blaid lafur nôl mewn grym ar ôl dydd Iau. Heno hefyd, tro Betty Williams, I fynd I blith y tyriaid. Wel, dyma fo, dyma'r pas swyddogol I fynd I lanshiad manifesto tyriaid Burma yn Llundain. From one set of policies to another. Fel gwelwch chi, maen nhw wedi anghofio bod Ynys Môn yn bodoli, sydd yn profi pwynt na dydw I ddim cweit yn deall datganoli. Pan ddaeth y blaid lafur I rym yn 97, doedd gan y ceidwadwyr ddim un aelod seneddol yng Nghymru. Mae'r etholaeth yma ar Rhondda ddim erioed wedi ethol torri. Pa obeth sydd gan y ceidwadwyr felly? Dyma Dylan Iorwerth. Mae pobl wedi cael llon bol ar lywodraeth a gwleidyddion. Gormod o gelwydd, gormod o sgandalau, gormod o fiwrocratiaeth. Dyna pam fod angen overalls ar y ceidwadwyr. Maen nhw wedi cael syniad hollol newydd a gwreiddiol. Maen nhw wedi rhoi gwahoddiad I chi a fi ymuno efo nhw I reoli. Llywodraeth DIY. Ydych chi isio ysgol gynradd? Ewch ati eich hunain ar bob cyfri. Ydych chi'n swyddogion cyhoeddus sy'n eisiau gwneud pethau hunain? Dyma chi. Ac os ydych chi'n anhapus efo lefel treth cyngor, mi gewch chi'r arfe I wneud rhywbeth am y peth. Ond da ni gyd yn gwybod be di'r drafferth efo DIY. Mae pawb yn siarad yn frwdfrydig am y peth. Mae pawb yn mynd I wneud gwirthiau rownd y tŷ, ond faint sy'n mynd i'r drafferth yn y diwedd. Mae eisiau'r ceidwadwyr gael beic hefyd.
Mae harweinydd nhw wedi bod yn gweithio'n galed iawn ar newid delwedd y blaid. Mwy caredig, mwy ffeind, mwy gwyrdd. Ond, mae yna ddwy broblem. Bicycle, bicycle, bicycle. Yn gyntaf, pan oedd David Cameron yn reidio ei feic I dir cyffredin, mi sylwodd y wasg fod na gar yn dilyn yn cario I bethau fo ac yn llosgi petrol full speed. Hyd yn oed efo'r polisïau newydd, mae pobl yn poeni fod na gar yn cuddio'n rhywle. Yn ail, yn sydyn o rwle, mae'r democratiaid Rhyddfrydol wedi cael gafel ar feic newydd super-duper 20 ger. A David Cameron yn dechrau woblo. Oh, no. Gwell symud I gwch, achos dyna be di syniad mawr arall y ceidwadwyr. Rydym ni gyd yn yr un cwch efo'n gilydd. Ond, be sy'n digwydd os ydyn nhw'n colli rwydd? A be am gynllun arall, oes ganddyn nhw siaced achub? Mewn cwch neu mewn twll? Chi sy'n penderfynu. Mae'r cymoedd wedi bod yn gadarnle i'r Blaid Lafur ers blynydde. Byddai'r bobl yma, yn ôl eich chwedl, yn barod I ethol asyn tas ef yn gwisgo rosett coch. Ond mae'r Blaid Lafur yn pryderu am golledion ledled Prydain. Felly, ydy'r cymoedd yn barod I droi cefn ar y Blaid Lafur? Wel, gyda mi heno, mae doctor ifanc gyda ni, mam ifanc, a undebwr noswaith a chi gyd. Ych chi'n credu Felly'r cymoedd droi yn erbyn y Blaid Lafur, felly pleidleisio dros y tyriad, beth I ti'n meddwl naturi? Dwi'n credu fydden nhw'n mynd I wneud hon, oherwydd mae Brown yn dod ar draws, mae fe ddim yn dod ar draws fel people person. Yn amlwg mae'r polisïau yn bwysig hefyd, ond fi ddi'n hoffi cael rhywun dwi'n gallu rhoi ffydd mewn, rhywun dwi'n gallu trystio. Beth yn bod I chi'ch doi, David, beth ti'n meddwl? Credu mae fe'n galed iawn mae cysineb tuag at y toriaid yn ymwedig yn y cymoedd. Yn hanesyddol? Yn hanesyddol, a mae hwnna'n galed iawn I wrth droi yn erbyn. Ond yn credu wrth I mwy o bobl ifanc fel fi ddod trwy nawr o dechrau pleidleisio, yn credu dyn ni'n mynd I edrych ar y polisïau. Dwi am becso fod pobl efo personoliaeth enfawr, yn ymwedig efo'r dydleon teledu, a mae pobl yn mynd I gweld Mr Cameron fel rhywun neis I pleidleisio ond ar diwedd y dydd bydd e'n neud llawer y cymoedd. Gito, I ti'n undebwr, mae'r undebau o blaid y Blaid Lafur yn hanesyddol. Dim bob amser. Ond, allu ti weld y cymoedd yn newid felly pleidleisio'r democratiaid Rhyddfrydol neu rhagor yn pleidleisio plaid os nag yn ymwneud â materiaid? Ie, bosib democratiaid a falle Plaid Cymru, dwi ddim yn gweld y toriad mawr yna'n digwydd, yn sicr dim y toriad, dwi ddim yn meddwl. Beth sy'n pryderu chi fel pleidleiswyr? Beth sy'n becso ti fwyaf gyda? Wel, wy'n credu byddai pawb yn rhoi'r un ateb yr economi, achos i ni wedi bod trwy amser mor galed, ond wy'n gweld yn mynd mlaen am 2 falle 3 blynedd arall o toriadau, a na gyd ni'n clywed wrth arweinwyr y pleidiau I gyd, maen nhw fel sy'n nhw'n cystadlu I weid pwy sy'n mynd I wneud y toriadau mwyaf. Ie, dyn nhw ddim yn rhoi lot o fanylion I ni, ddo. Dim un o'n nhw, dyn nhw? Mae angen gwynestrwydd yn credu, fel meddyg, mae rhaid I fi bod yn gonest i'r claf. Wel, fel sy'n nhw ddim eisiau gweithio ni beth yw'r moddion, ti'n siarad am ti Yn sicr, a maen nhw'n dweud bydden nhw'n rhoi mwy yn enwedig o fewn iechyd. Mae nifer o'r polisïau yn dweud bydden ni'n rhoi hyn I chi. Ond dwi'n gwybod fel rhywun sy'n gweithio ar y llinell ffrain, bydd rhaid torri rhai gwasanaethau a bydd rhaid colli allan yn ariannol. Natalie, I ti ddim wedi pleidleisio eriod o blaen, ond yn meddwl falle pleidleisio tro yma. Fel bydden nhw'n gallu ennill dy bleidlais di, beth I ti moyn clywed? Dwi eisiau rhywun sy'n mynd I edrych ar ôl y needs fi a fy neulu yn amlwg. Dwi eisiau rhywun sy'n mynd I... Mae 2 o blant Mae 2 o blant y fi, ac maen nhw ddim wedi helpu fi yn y gorffennol. Roedd dim dewis dy fi, roedd rhaid I fi mynd yn ôl i'r gwaith. Y bwriad oedd aros gatre, edrych ar ôl merch fach, a wedyn efallai mynd nôl I prifysgol I gorffen y digri roedd i'n neud, ond does dim dewis dy fi nawr, mae rhaid I fi gweithio. Mae cwbl o ddyrnodau ar ôl, cyn mae rhaid I chi fynd I bleidleisio. Beth ych chi eisiau clywed oddi wrth y pleidiau cyn bod chi'n mynd a dydy'r groes ar y bwys na bapur? A Gito, dim ys ti? Y penbles gyda fi, fel undebwr llafur, wy'n ymwybodol dros ben bod yn cyndadau ni fel y siartwyr a'r suffragettes wedi bod yn ymladd I gael pleidlais I bawb, bod ni'n byw mewn democratiaeth, ond yn dolan at yr etholiad hyn nawr, wy'n teimlo'n wirioneddol, mae gwastraff pleidlais, dwi ddim yn gwybod pwy na'i bleidleisio drosto.
I chi'n mynd i bleidleisio? Wel, wy'n teimlo dyletrwydd dylen ni'n neud am y reswm i newydd dweud, ond i bwy wy'n mynd i bleidleisio, a wneith e ddim newid yr argyfwng economaidd sy'n wynebu'r wlad yma, achos mae'r prif bleidiau i gyd gyda'r system gyfalafol sy'n gyda ni. Dwi ddim yn gweld dim byd yn newid. Diolch i gyd am ddod i siarad yn ei heno. Gobeithio bod chi'n llwyddo wneud eich meddyliau lan. Diolch o galon. Diolch. Wel, dros yr wythnosau diwethaf, rydyn ni wedi clywed ein gwleidyddion profiadol yn bwrw golwg ar bolisi'r pleidiau. David Wigley ar y Lib Dems, Rod Richards ar Plaid Cymru a Ruth Parry ar y Blaid Lafur. Heno Betty Williams sy'n mentro i genol y Tories. Wel, dyma fi, Betty Williams, wedi cael y fraint fod yn aelod seneddol Conwy am 2 mlynedd ar 10. Mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd, ac fydd yn rhyfedd meddwl sut bydd o hyn ymlaen. Dwi wedi cael y ceidwadwyr edrych i mewn i'w polisi nhw. Mae yna 3 pheth yn arbennig dwi'n chwilio allan amdanyn nhw. Ben union ydy polisi a'r toriad gen allan mae datganoli yn y cwestiwn. Ac yn ail beth, syniad o gael referendwm ynglyn â deddf hela. Peth arall pwysig dwi'n meddwl i Brydain yn yr economi ydy trethiant. Absolutely essential we win a whole new type of government. Wel, dyma fi ar yn ffordd i gyfweld Susie Davies, ymgeisydd y toriaid yn Etholaeth Brycheiniog am y sefyd. Dwi'n newyddus i ofyn iddi beth i barnu ynglyn â polisi Mr Cameron efo'r ddeddf hela. Deddf hela. O ie. Lle ydych chi wedi bod yn sefyll ar hwn? Ydych chi wedi bod yn erbyn y ddeddf o'i chychwyn? Achos mi o'na bleidlais rydd yn y tŷ cyffredin ac y pobl fel Ann Widdicombe yn cefnogi y ddeddf felly. Lle doedd bob un y tori ddim yn mynd i'r siamper efo'r arweinydd. No, we shall cael gwared ar y ban. Mae'n gymaint o wahaniaeth mewn ein ardaloedd gwledig. Beth oedd yn becso fi, ar wahan o hynny, yw ffaith bod mae San Steffan oedd yn fodlon i siarad am hyn am oriau ac oriau ar un pryd yr oedd pobl yn siarad am y ryfel yn Iraq. Da chi'n hapus bod Mr Cameron eisiau gwario'r rhagor arian trethdalwyr i gynnal referendwm ar y pwnc eto? Wel, di ddim yn mynd i cael referendwm, yn jyst i cael pleidlais yn San Steffan. A'n y reswm i'n gweud hwn, mae'n mynd i fod yn amlwg i bawb gobeithio bod mwyafrif yn erbyn hela ddim yn wir. Mi'n gallu gweud o'r galon yn yr ardal fel hyn, mae pobl am cadw hela, a dwi ddim eisiau y fath o rai o'r prejudice bod fi wedi gweld yn ei herbyn nhw. Felly, ydych chi yn bendant yn cefnogi eich arweinydd i ddiddymu y ddeddf hela? Os gawn ni siawns, pleidleis ni yn erbyn y ban. Serving you, my name's Susie Davies, I'm your local Conservative parliamentary candidate. Thank you, bye. Os ydych chi'n sefyll ar sefyllfa Ewropeaidd, mae yna gymysgedd o aelodau. Mae'n amlwg bod yna nifer fawr o aelodau seneddol tu ôl i David Cameron yn tŷ cyffredin fel mae ar hyn o bryd, fel Bill Cash a nifer fawr ohonyn nhw, Kenneth Clark er enghraifft, ddim yn cytuno ar ei safbwynt ar Ewrop. Lle ydych chi'n sefyll? Wel, wy'n hapus bod aelod o'r Undeb Ewropeaidd, ond dwi ddim yn lwcus y fath o beth sydd gyda ni ar hyn o bryd. Mae yna ormod o rym gyda fe, a mae yna gostus ofnadwy. Hoffwn i weld yr Undeb Ewropeaidd parhau, ond hoffwn i weld rai o bwerau dod yn ôl. Wel, dyma fo, dwi wedi cael y pas swyddogol i gael mynediad i mewn i lansiad manifesto'r toriad Burma ar gyfer etholiad 2010. Wel, dyma fi wedi cyrraedd mewn yn y neuadd a wedi cael copi o manifesto y soriad. Dwi wedi cael golwg sydyn arno fo ac yn edrych ymlaen rwan i glywed beth sgyn Mr Cameron i ddeud i ymelaethu ar y llyfryn yma felly. A gobeithio fyddai'n cael cyfle i ofyn cwestiwn iddo fo ar ddiwedd ei sesiwn o.
Cheryl Gilad i weld i. Mae wedi llifo'i wallt eto, mae gen fod dipyn bach mwy o make-up heddiw yma. It is not a traditional manifesto. It's something different. Very different. Jobs and prosperity in every corner of the land. And instead of doctors and nurses answering to bureaucrats. Dyma ni enghraifft eto o sôn am iechyd o'r NHS am Prydain. Dim gair am ffaith bod ni wedi cael datganoli ers 99 i iechyd yng Nghymru. I think that's enough. Let's start with Tom Bradbury, my TV. Let's have Nick. Wel, siomedig iawn. Nes i ddal i lygad a mi ddari nordio hynny. A mae wedi penderfynu ar ôl meddwl o debyg. A dydio ddim yn mynd i newid yn cwestiwn. Ond mae'n y ffordd o gael Wili Weli. Wel, dyma o'r map sgynnyn nhw. A fel gwelwch chi, maen nhw wedi anghofio bod Ynys Môn yn bodoli. Sydd yn profi pwynt na dydw i ddim cweit yn deall datganoli. Wel, un peth pwysig dwi eisiau glirio hefo'r ymgeiswyr seneddol yng Nghymru y toriaid ydy, be di barn o'r ddatganoli. Enghraifft, ydyn ni yn gweld patrwm o aelodau sydd wedi bod yn y cynulliad, rwan yn awyddus i fynd i San Steffan. Mae David Davies yn un sydd yn aelod seneddol, a mae yna ddau arall yn ceisio mynd i fanno. Wel, mae'n edrych cyntaf tro dwythau bob peth, a dwi'n siŵr na hwn fydd y tro olau i mi gerdded i mewn i glwb y Conservatives. Gwynai, nes gyfod yma efo chdi. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Wel, o'n i yn lansiad eich manifesto chi wrthnos dwythau. Ddech chi lwyddo i fynd i lawr i Lundan? Na, roeddwn ni'n bros yma yn Sherfanwy. Un peth nes i sylwi na oedd eich arweinydd chi, a William Hague, yn sôn am addysg ym Mhrydain. Ydy hynna yn dweud mae doedd o'n ddim yn gweithio yn deall datganoli? Wel, dwi'n siŵr bod William Hague yn deall datganoli achos oedd mae'n cyn ysgrifennydd Gymraeg. Y pwynt yw, mwyafrif o bobl, of course, yn byw mewn Lloegr. Ar un pryd, dyn ni'n credu, pe bas ni'n llwyddiannus gyda'r ein polisiau ni yn Lloegr, gyda addysg, enghraifft geniatau ysgolion i opt-out. Bydd hynny yn annog y cynulliad i ystyried y polisiau eu hunan. Mae'n dipyn bach o theory o nudge. Da chi'n teimlo felly? Mae na rhyw awyrgylch yna, fel da chi'n sôn wan, bod na gwestiwn o San Steffan yn mynnu bod Cymru yn dilyn steil San Steffan. A di hynna ddim yn wir ystyr datganoli, nac di, David? Wel, mae fe'n. Pe bas yn ni'n llwyddiannus gyda'r ein polisi addysg, bydd hynny yn rhoi lot o bwys ar cynulliad i dilyn. David Davies, I've been the MP for the last 5 years. Well, I'll be doing my best. That's the way. That's what you want to do. Da chi'n debygol o gael 6 biliwn o bunnodd o doriadau os ewch chi mewn ar y 6 Fai. Mae hwnna'n doriadau aruthrol. Da chi'n cytuno bydd yna doriadau mewn gwasanaeth cyhoeddus yng Nghymru er enghraifft, a bydd yr arian o Lundan i'r cynulliad yn cael ei dorri lawr fel bydd yna ddioddef mawr yng Nghymru yn dilyn y polisi yna. Dyn ni wedi dweud, fyddwn ni ddim yn mynd i torri y gyllib. O lle mae'r 6 biliwn yn dod ta? Wel, o allan o efficiency savings. Ar hyn o bryd mae Llywodraeth Llafur yn gofyn am efficiency savings. Mae'n llai na 1% o'r mae Llywodraeth yn wario. Cella unrhyw un yn ffindio 1%. Allwn ni'n gwneud jyst gan, i fod yn onest, bob tro dwi'n agor y Guardian, job section,
ar bryd I gilydd wi wneud hwn. A jyst edrych ar y maint o swyddiau ble maen nhw'n talu, 50 miliwn, 60 miloedd o bunnau bob mlwydd am bobl sy'n gweithio yn y public sector. A allwn ni yn cael gwared o'r mwyafrif ohonyn nhw, a bydd hynny yn achub miloedd o bunnau. Chydig yn ôl, mi oedd Chris Grayling wedi gwneud dasganiad ynglyn â pobl hoiw. Ie. Mae o'n gobeithio bod yn ysgrifennydd cartref. Lle ydych chi'n sefyll ar y gyfraith ac y ddeddf yna ar bobl hoiw? Dwi'n meddwl bod Chris Grayling oedd yn iawn. Doedd e ddim yn siarad yn erbyn bobl hoiw o gwbl. Dwi'n meddwl mae'n synwyr gyffredin. Pe basau rhywun sy'n cael bed and breakfast ddim eisiau gael bobl I mewn am unrhyw reisym o gwbl, mae hawl gyda nhw I dweud na. Mae hynna'n torri'r gyfraith. Mae be maen nhw wedi gwneud yn torri'r gyfraith. A mae eisiau bod yn dwi ddim yn cytuno cartref. gyda Hunting Act, ond, beth ydy'ch pwynt chi? Mae Chris yn just dweud beth y mwyafrif o bobl yn meddwl. Dydy e ddim yn siarad yn erbyn bobl hoiw o gwbl. Mae fe'n wedi dweud, pe basa chi'n cael gwesti, chi ddim yn gallu discrimineiddio. Pe basa chi'n cael tŷ fach a chi'n croeso unrhyw reisym am bobl sy'n dod I mewn, wel mae'n fyny I chi pwy sy'n dod I mewn eich tŷ chi. Ga I ofyn cwestiwn ola I chi, ydych chi'n pryderu am Senedd Grog? Ydy. Bydd hynny yn unstable iawn I Prydain. A mae westi phobl I penderfynu, pe bas nhw eisiau cael fwy o Gordon Brown neu nawydd gyda David Cameron. Diolch yn fawr iawn I chi. Dim brom o gwbl. Chi sy'n Jeremy Paxman o Gogledd Cymru, Betty. Diolch yn fawr am dod. Wel, dyna fi wedi cael cyfle I fod yn lansiad y manifesto'r toriad yn Llundain a bellach wedi cael cyfle I gyfweld dau o'i hymgeiswyr nhw yma yng Nghymru. Ar ddiwedd y dydd, nid perfformiad Nick Clegg, David Cameron a Gordon Brown ar o flaen y teledu fydd yn gwneud y penderfyniad yn y pen draw, ond sut fydd pobl yn pleidleisio dydd Iau nesaf pan maen nhw'n mynd i'r bwth pleidleisio. Ar ôl etholiad 2005, dim ond 3 aelod seneddol oedd gan y Cydwadwyr. Nawr, os ydyn nhw eisiau ennill grym y tro yma, y tebygrydd yw fydd rhaid I nhw ennill 10 sedd yng Nghymru. Un o'r rai sy'n trio cipio sedd yw'r aelod cynulliad Alun Cairns, sy'n sefyll ym Mro Morgannwg. Ar ôl 3 rhaglen ddadl, mae Cameron ar y blaen, ond dim ond jyst yw ddim wedi perswadio'r cyhoedd. Dyle fo wedi erbyn nawr? Wel, yn amlwg, mae'r ddadleuon teledu wedi helpu Nick Clegg ar Lib Dems, ond dwi'n meddwl erbyn y ddadl diwetha, mae pobl yn dechrau crafu mewn i'w polisïau, mae pobl yn gweld nawr eu bod nhw'n eisiau amnesty ar immigration, mae pobl eisiau gweld eu bod nhw eisiau ymuno ar ddim lan lot yn y poll opinion ar ôl y drydydd ddadl? Wel, yr un weles I, yn syth ar ôl y rhaglen, mi oedd e'n 41%, a dyna beth eisiau ni yn mwyn sefydlu llywodraeth ar ôl yr etholiad dydd Iau sydd I ddod. I ni'n dweud, os yw pobl eisiau gweld newid, mae'n amlwg nad yw'r Blaid Lafur yn gallu ennill, mae'n amlwg nad yw y democratiaeth rhyfrydol yn gallu llwyddo chwaith. Yr unig rhai sy'n gallu newid y wlad, newid Prydain a newid Cymru, yw David Cameron a'r Blaid Gydwadol. Mae rhaid I chi dorri dros 100 biliwn o bunnau. Pwy sy'n mynd I gael ei effeithio? Pwy sy'n mynd I golli swyddi? Wel, mae yna rhai pobl yn y sector cyhoeddus, fel rheolwyr enghraifft yn y gwasanaeth iechyd, ond os ydych yn edrych ar gwasanaeth iechyd yn Lloegr ac yng Nghymru, sydd yn edrych ar ôl ysbytegau, sydd yn edrych ar ôl targedu a phob dim arall. So, maen nhw'n mas trwy drws? Os ych chi'n mynd mewn I rif 10, maen nhw'n mas trwy drws yr ysbyty? Wel, I ni'n meddwl, ta dyle'r grym mewn ysbytau fynd tuag at y doctoried a'r nyrsys I rhedeg y gwasanaeth, nid dim y rheolwyr yn y canol. Allwn ni edrych un o'r polisïau mwyaf pwysig yn eich manifesto, The Big Society, y gymdeithas fawr. Fel I chi'n mynd I wneud e? Fel I chi'n mynd I berswadio bobl I gymryd rhan yn y gymdeithas fawr yn? Wel, ar hyn o bryd, mae pobl yn edrych tuag at y wlad er mwyn datrys pob broblem. Un ni'n ceisio dweud, nad oes gan y llywodraeth... Hwna'n golygu bod nhw eisiau helpu chi? Wel, os rwch chi cyfle I fi ateb y cwestiwn, mae pobl ar hyn o bryd
yn edrych tuag at y Llywodraeth i ateb pob cwestiwn, mae rhai pobl yn gofyn y cwestiwn yna. I ni'n ceisio dweud, nad yw pob ateb gan y Llywodraeth, ac i ni eisiau rhoi grym i deuluoedd, i unigolion, i'r gymdeithas yn gyffredinol, fel elusennau a phob elfen arall, bod nhw'n gallu ceisio datrys y problem gyda arian gyhoeddus. Os i ni'n bennu lan mewn sefyllfa lle mae Senedd Gro gyda ni, i chi wedi gweud bod chi eisiau gwneud pethau mewn hanner cant diwrnod, chi eisiau clirio'r ddyled, chi eisiau gwario 6 biliwn o bunnau arbed yn syth. Fel i chi'n mynd i fargeinio gyda'r pleidiau eraill mewn Senedd Grog pan maen nhw yn erbyn gwneud y pethau yma? Wel, mae i fyny i'r pleidiau eraill. Mi fyddwn ni'n... Dwi'n digon hyderus ar hyn o bryd. Mi gewn ni Llywodraeth Geidwadol... Wel, siŵr bod chi'n obeithiol, ond hwnna ddim yn golygu bod dim yn ei ddigwydd. Allen ni fyny lan. Drychwch ar y pol opinion, allech chi fyny lan y Senedd Grog. So felly, fel i chi'n mynd i fargenio gyda'r pleidiau eraill? I fi'n hyderus iawn, mi fydd mwyafrif gynnon ni, a felly, wrth bod mwyafrif gynnon ni, mi fydd benderfyniadau ofnadwy anodd yn cael bydd rhaid bod nhw'n cael ei wneud, ond eto i gyd, dwi'n hyderus mi fydd yn manifesto ni yn effeithiol, mi fydd yn newid y ffordd mae'r gwasanaethau cyhoeddus yn cael ei redeg a'i bod nhw'n cael ei gyflwyno, a mi fyddwn ni fel blaenoriaeth yn arbed arian ar gyfer y gwasanaeth iechyd mwyn buddsoddi yn y gwasanaeth iechyd, a mi fydd hwnna'n rhoi garanti ar gyfer arian i Llywodraeth Cynulliad hefyd. Alun Cairns, Barani Arlif yna. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Nos Fawrth byddwn ni'n cyrraedd pen ein taith yng Nghaernarfon. Yn fyw o'r galeri, gawn ni gyfle eto i glywed o'n 4 gwleidydd gwadd. Fysa chi'n fodlon fod yn rhan o glymblaid efo'r blaid lafur neu efo'r blaid Geidwadol? Di hynna ddim yn wir ystyr datganoli, nac di David? Be sy'n anhygoel i mi ydy fod y blaid lafur yn llwyddo i ffeindio arian i helpu'r banciau sydd yn methu. Odych chi'n mynd i gefnogi codi y Swyrian Cenedlaethol? Ie neu na? A ddeuddydd cyn y bleidlais fe gaf i un cyfle arall i groesholi'r gwleidyddion. Ymunwch â ni felly, nos Fawrth am 9:30 wedi 9 ar S4C. Ond am y tro, nos da i chi gyd. Os ydych chi am wybod pryd mae'n rhaglenni etholiadol ni, yna ewch i s4c.co.uk/etholiad 2010. Gwena, gwena, o gwena.